Помню, где-то и когда-то у таёжного ручья уронил я тиховато: «Люди, родина моя». Нырысетӥ шуркынмонэ Бадӟым этнодиктантлэсь та промороликсэ быдэс дуннеен возьматозы. Вераны кулэ, акция ньыль ар талэсь азьло элькунамы вордӥськиз. Шумпотымон, туннэ Удмуртиен ӵош быдэс дунне вамышъя. Этнодиктантэз пӧртэм интыосын гожто, космосын но, шуэ министр Лариса Буранова. Туэ диктантэ пыриськыны Европаысь, Африкаысь но бускель 21 кунъёс мылкыд каризы. Проектлэн емышез но вань ини. Али ивор вуиз кык, али ведомство, Федеральное агентство по делам национальностей, кудӥз и Минпросэн ӵош соос малпало методика, выль методика поттон сярысь. Именно этнокультурный компонентъя, мон оскисько, выль методика потоз, но со вуоз быдэс страналэн школаосы. Ватонэз ӧвӧл, туннэ школаосын выжы калыкъёслэн кылзыя, лулчеберетсыя ӧжыт ивортон сёто. Выль методика со тырмымтэез палэнтыны юрттыны кулэ. Диктант нырысетӥ шуркынмонэ котькуд улосвылын интыысь дыръя 11 часын кутскоз. Ижкарын 33 интыос усьтӥськозы, валтӥсез калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Озьы ик диктант гожтозы школаосын но вылӥ дышетсконниосын, лыдӟиськонниосын но ёрос центръёсын. Туннэ нуналлы Удмуртиын 233 интыос пусъемын. Аспӧртэмлыко площадкамы милям туэ луиз усадьба Тол Бабая. Отын пиналъёсын ӵош Тол Бабай но Лымы ныл гожтозы туэ диктант. Тол Бабаен но Лымы нылэн ӵош Игра ёросын гожтозы Лопшо Педунь но пиналъёсын диктантэз. Площадкаосын сяна тестэз нырысетӥысен ньылетӥ шуркынмонозь заочной онлайн амалэн но ортчыны луоз. Шаерамы акциез радъясьёс пусъё: арысь аре трос калык пыриське. Кылем арын, кылсярысь, диктантэз 10 сюрс пала адямиос гожтӥзы. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс».